Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Phralalen hem phenjalen. Ovozmožinela tumenge te šunen Džemat Tesavvuf, serija teatralna dersija. Ibrahim Rufat Ajdin ki sorabotka Rahman Krueziu thaj koleskoro studio. Prenesinela pe taro Ibni Abbas radijallahu anh, kaj o Muaz ibn Džebel radijallahu anh vakergja: Kedi me sijam sine sare ko Eba Ejjub el Ensari radijallahu anh, leste ko kher. Sijam sine sare, amen o ashabja, thaj amaro manglo pejgamberi alejhi selam. Jekhe dromestar, nikoj na adžikerela sine. Nekoj avrijaldan vikingja: Ej, akale khereskere kherutne! Ja Resulallah! Den ma izini andre me da te khuvav. O pejgamberi alejhi selam pe ashabenge vakergja: Džanena li koj akava so rodela izini te khuvel andre? O ashabja vakerge: Vallahi, najšukar džanela o Devel thaj oleskoro pejgamberi alejhi selam. Tegani amaro manglo Resuli alejhi selam pe ashabenge vakergja: Ej, mire mangle ashabja, akava anglo udar tano o šejtani, fe la'netullahi alejh. Keda akala lafija šungja len o Hazreti Omer radijallahu anh, nervozno uštilo ko pre hem vakergja: Ja Resulallah, de ma izini te mudarav le anglo udara. A o pejgamberi alejhi selam e Omereske vakergja: Adžiker, ja Omer, bistergjan li kaj e šejtaneske dendo i roko dživdipaske? Nego praven oleske udara, neka khuvel. Se oleske i naredimo akari angle amende te avel. A tumen šunen ole šukar so ka vakerel. Hem den gajreti leskere lafija te anlajnen, se ov bičhaldo i amenge. O udar pravdilo. A amen sare dikhlem e šejtane. Leskere jakha sine šašala. Dikhena sine naupre. A leskoro šero te phene šero e sloneskoro. Ličinela sine ko jekh phuro, kjosi, na sine le brada. Ama ki leskeri vilica nekobor grastane bala. So ka dikhen leskere vošta, te phene i tane guruvane. Khuvgja andre, kergja nekobor čekojra, hem dengja selami. Esselamu alejkum, ja Muhammed. Esselamu alejkum, ej džemati taro ashabja. Nikoj taro džemati ko leskoro selami selamea na irangja. Nego o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: O selami tano e Devleskoro, ej šejtan. A o Devel dela selami kaske ov mangela. Nego vaker, soske aljan akari? O šejtani vakergja: Ja Muhammed, me na mangljum akari te avav, nego o Devel bičhalgja mange jekh melaiko. Ej šejtan, le tu dža anglo Devleskoro najmanglo pejgamberi, dža ko Muhammed alejhi selam. Angli leste ka priznajne sar hovavea e manušen. A ote soj da te pučen tu, o čačipa te vakere. Se o Devel vakergja: Te čhivgja najtikno hovajba ko odola lafija, me ole pravo ka kerav, i balval ole ka phudel, ka našavkerel le, agjaar anglo oleskere dušmanja e šejtane rezili ka kerav. Pa eke, ja Resulallah, me aljum angli tute ponizno. Hem prinudimo te vakerav o čačipa. Keda šungja akala lafija o pejgamberi alejhi selam thaj o ashabija, o pejgamberi pučlja: Ej šejtan, te i agjaar sar so vakerea, hajde vaker, maškar sa o manuša, kas najviše mrzinea? Ah, ja Resulallah, maškar o manuša tut najviše mrzinava. Hem svako jekhe so sledindoj to sunneti ličinela upri tute. Keda šungja e šejtaneskere lafija, o pejgamberi alejhi selam palem pučlja: A pali mande, hem mire sledbenikja, kas aver najviše mrzinea? Pali akava najviše so mrzinava, mrzinava e ternen, kola dojrarena pe tari zina. Mukena o droma so legarena ki zina, a džana ko Devleskoro drom. Ah, olen kobor mrzinava. A pali lende, kas mrzinea? Pali lende najviše so mrzinava, mrzinava e učime manušen. Pa ola sikavena e narodo o čačipa. Mrzinava e pobožno manušen da. Ola sikavena e narodo ko ahlako. A pali lende, panda kas mrzinea? Pali akava najviše so mrzinava, mrzinava e manušen kola tane telal o tahareti. Čistinena pe ola taro melalipe, hem ikerena čista o thana thaj o šeja. A panda kas mrzinea, ej mel'un? Ah, mrzinava svako jekhe čorole, kova isi le sabri ko po čorolipa. Tegani o pejgamberi alejhi selam pučlja: A kotar džanea kaj o čorolo isi le sabri ko piro čorolipa? Zarem na džanea, ja Resulallah? Kova čorolo ka žalinel pe baš piro čorolipa trin dive jekh palo jekh, o Devel na pišinela le ko lil e vernikongoro kola tane ko sabri. A panda kas mrzinea, ej šejtan? Andraldan tar mi duša mrzinava svako jekhe barvale, kova i tano zablagodarno bašo Devel pire barvalipaske. A kotar džanea kaj o barvalo tano zahvalno e Devleske baš piro barvalipa? Zarem na džanea, ja Resulallah? Te jekh barvalo lela o halali, a mukela o harami, hem pire parendar dela e dini islamijeteske sadaka, ov genela pe maškaro zahvalna barvale bašo barvalipa. Šejtan, sar osetinea tu keda nekoj tar miro ummeti uštela te kldinel namazi? Ja Resulallah, keda nekoj tar to ummeti ka uštel te kldinel namazi, me celo tresinava. A soske tresinea? Tresinava, sebepi so o Devel Baši svako sedžda dela jekh nevi bari deredža odole vernikoske. Keda o verniko džala ko rukju, hem ki sedžda, leskere grevja čorgjona lestar. Odoleske tresinava taro inati, ja Resulallah. Ej, šejtan! A sar osetinea tu keda nekoj tar miro ummeti ka čitinel Kur'ani? Ah, ah, keda nekoj tar to ummeti ka čitinel Kur'ani, me topinava ma sar so topinela pe o olovo ki jag. Ej, šejtan! Ej, šejtan! Sar osetinea tu keda nekoj tar miro ummeti postinela? A? Posti? Pa tegani me phanlovava ko prange, ko sindžirja. A sar osetinea tu keda nekoj tar mo ummeti kerela hadžiluko? Aj, aj, ah, ja Muhammed. Keda nekoj tar to ummeti kerela hadžiluko, me delingjovava. Delingjovava se o hadžiluko kosela sa o grevja e vernikongere. A sar osetinea tu keda nekoj tar mo ummeti ka del sadaka, pare, ko Devleskoro drom? Ah, ja Resulallah! Keda nekoj tar to ummeti dela sadaka, te phene, čhinela ma ko ekvaš čhurikaja. Ej, šejtan, soske agjaar osetinea tu baši sadaka? Ah, ja Resulallah! Odova koj dela sadaka, isi le štar koristija olatar. Prvo, koj dela sadaka, o Devel dela le bereketi. Dujto, koj dela sadaka, o narodo počminela te mangel le. Trito, koj dela sadaka, leskeri sadaka ovela perda maškar leste thaj o džehennemi. Štarto, koj dela sadaka, arakloj e Devlestar taro bilačho momenti hem bilačhi dakika. Ah! Palo akava, amaro manglo pejgamberi alejhi selam pučlja e šejtane akava: Ej šejtan, so phenea bašo Ebu Bekr radijallahu anh? Ebu Bekir? Pa ov nasledingja ma man pred te ovel muslimani. Sar te sledinel ma akana keda već ulo muslimani? A so phenea bašo Omer? Omer? Keda i da te dikhav le, našava lestar. A so phenea bašo Osman? Me olestar ladžava, sar so ladžana lestar o melaikja. A so ka phene bašo Ali? Kaj odija bah ov te mukhel ma man rahati, sar so me but odamna mukljum ole rahati. Keda šungja akala lafja e šejtaneskere, leskoro mislenje bašo najpašutne, najšuže ashabija, o pejgamberi alejhi selam vakergja: Elhamdulillah. Elhamdulillah so o Devel raduingja mire ummete, a unesrekingja tu tut, naleti kergja tu tut, ej šejtan. Dur tani olendar i bah, ja Resulallah, dur! Kaj tani i bah te ummeteskeri? Ked me panda sium dživdo, hem ka živinav dži ko kijameti. Soske raduinea tu baš tiro ummeti, ked me phirava kolengoro rat, a ola man našti dikhen ma? Hava sovli ko Devel, koj man stvoringja, sarinen ka legarav ki zabluda. E džanden, e bidžanden, odolen da kola kerena pe bogobojazliva, osven odola kola tane muhlisja, iskrena vernikja. Tegani amaro manglo pejgamberi alejhi selam pučla e benge: A koj tane odola muhlisja, iskrena vernikja, so tu našti legarea len ki zabluda? Zarem na džanea, ja Muhammed, koj mangela o pare, o zlato, o srebro, ov nikad našti ovela iskreno verniko. Ked ka dikhav kaj manuš na mangela o pare, zlato, srebro, na mangela ugledno than maškaro narodo, tegani jasno mange, haljovava but šukar, akava i iskreno verniko. A te dikhljum kaj disavo verniko mangela o pare, mangela ugledno than maškaro narodo, mangela dunjalukoskoro šužipa, ov i mange but, but pokorno, nego so šaj te objasninav tumenge. Zarem na džanea, ja Resulallah, kaj o ljubov prema o dunjaluko tano o seme bašo gunahi? O ljubov prema i dunjaja tano najbaro gunahi karši ko Devel. Ja Muhammed, man isi ma 70.000 šejtanja slično ki mande. A olen isi len po 70.000 čhave šejtanja. Nekas olendar bičhalava učime manušenge ko dini, ulema. A nekas olendar bičhalava e ternenge. A nekas olendar bičhalava e phurenge. E ternenge hič ma puč, lencar but, but šukar nakhava. Sigate olen hovavava. A e čhavencar khelaja amenge amen sar so mangaja. Ej, Muhammed, man isi man specijalna šejtanja, kola bičhalava len ko bogobojazliva manuša. Odola šejtanja na ulavena pe olendar, sa dži keda ola na lena vaver cil ko piro hizmeti uzalo Devel. Ked ola akava ka keren, me mudarava olengoro iskrenost, ihlas. Pa ola ka keren hizmeti ko Devleskoro drom, ama nane te oven iskrena. Nego lengere hizmetija ka oven te doresen pire želbe, kola ikerena len ko tajnost. A ola hič akaleske nane te oven svesna. Zarem bistergjan e bersi sa? Ov sine bogobojazljivo manuš taro Beni Israil. 70 berš kergja ibadeti Devleske. Ov sine ki bari hem uči deredža anglal ko Allah dželle šanuhu. Pire dovaja lečinela sine e nasvalen. Ama me ole rahati na mukljum. Hovavgjum le. Sa dži keda na kergja zinaja odole čhijaja so sine leske dendi ko emaneti. E bersi sa teringjum te mudarel e čhija da, za ma te doznajnen o narodo leskeri ladž. Pa me na mukljum e bersi sa rahati, sa dži keda čhivge leske šelo ki men te besinen le. Tegani ov bikingja duri po imani mange, te šaj me trikoncar te spasinav le tari besilka. Ej, Muhammed, me sijum o prvo koj hovavgja ki sovli. Me hovavgjum e Ademe thaj e Hava vakerindor: Vallahi, me sijum tumaro dosti. Dava tumen nasihati, verujnen ke mire lafija. Odova koj hovavela, ov i miro posebno amal. Koj ka hal sovli ko hovajba, hem odola da upro Devel ili upro Kurani, ov lošakerela moro kalbi. A o gibeti, te kere nekaskoro lafi so nane prisutno, te prenesine o muabetija taro medžlisi ko aver medžlisi, odova i tano miro gudlo jemiši. A te vakerav tuke, te nekoj hala sovli ko Devel te mukel pire romnja, sar na primer: O romnije! Hej, romni delindili! Vallahi više ka mukav tu, vallahi ka mukav tu! Ja Resulallah, akava manuš pire sovljaja kergja pe romnja peske harami. Pa te pašlilo olaja, kerela više zina. A te bijange čhave, o čhave ovena mange pokorna, ola cidinge već o drom palo džehennemi. Ja Resulallah, te vakerav tuke panda nešto. Ked nekoj tar to ummeti ka kerel nijeti te kldinel namazi, me avava leske paše, dava le vesvese ki leskeri godi. Hem vakerava leske: Isi vreme, isi tut vreme namazeske. Završin prvo tiri buti, posle kldin. Pa odova manuš te na šungja ma, hem uštilo te kldinel, palem avava leske paše, hem kerava leske vesvese. Akana terinava le ko namazi te iranel pe levo, desno pe šerea, ili te dikhel ke pire strane. Te kergja agjaar, galinava leskoro muj, čuminava ole ko čekat. Se o Devel oleskoro namazi ka frdel anglo leskoro muj. A te na šungjava ko akava, tegani me kerava leske palem vesvese. Akana terinava le te sigjarel ko po namazi, po sigate te kldinel. Se najbaro čor tano odova koj čorela pire ibadetestar. A o manuš te iklilo ko džemati te kldinel, tegani avava leske paše hem palem kerava vesvese. Terinava le te uštel hem te hulel anglo imami ki sedžda. Agjaar kerava leskoro muj te ovel herano muj ko sudno dive. O manuš te na gelo pali akaja vesvesa, tegani terinava le te khelel peske ko namazi neštoja, te arakhel peske zanimacija. Na primer, te phudel ko nekova thav tar leskere šeja, ili te phagjarel pe parmakja. A te na uspingjum ko sa akava, tegani phudava ko leskoro nakh. A ov? Hamzinela. Pa tegani mire čhave šejtanja khuvena tar leskoro muj ko leskoro bedeni andre. Hem odova manuš počminela te mangel o dunjaluko thaj e dunjalukoskere minliva šužipa. Tegani akava manuš ovela mange pokorno. Hajde vaker, ja Muhammed, kaj tani i bahtire umeteskeri? Hej. Me sijum odova koj e čorole na mukhela te kldinel namazi. O čorolipa anava ki leskeri godi, hem ov našavela o merako bašo namazi. Me sijum odova so ko nasvalipe e nasvalenge vakerava kaj nane moralna te kldinen. Agjaar kerava o nasvale te meren bizo ibadeti. A koj ka merel bizo namazi, o Devel holjamo tano odole manušeske. Ja Resulallah, sa so vakergjum, odova i čačipa. Te hovavgjum tut nešto, molinava e Devle, dovaja kerava e Devleske, neka kerel ma praho. Keda šungja akala lafja amaro manglo pejgamberi alejhi selam e šejtanestar, pučlja e šejtane: Ej šejtan, zarem tu da dovaja kerea e Devleske? Ja Resulallah, me deš drom dovaja kergjum karši o Allah dželle šanuhu. Prvo, molingjum e Devle ki miri dovaja man da te del ma hajba te hav. Pa ov dengja mange hajba. Dengja izini te bešav ki svako jekh sofra, kote so na okujnela pe Bismillahirrahmanirrahim, hem sofra, so lakoro hajba kerdoj tari kamata. Dujto drom so kergjum dolaja, rodingjum e Devlestar mange da te del jatako te sovav nekasaja. Ta dengja ma izini te sovav romea thaj romnjaja, kola ka pašljoven ko intimno odnos bizo euzu billahi mine šejtanir radžim. Bismillahir rahmanir rahim. Verujin, me olencar pašljovava. Te astardile čhave, ola ovena mange but, but pokorna. Trito drom, keda kergjum mi dovaja prema o Allah dželle šanuhu. Rodingjum man da te ovel ma than, kote ka ukljav hem ka phirav. Pa o Devel dengja ma izini te ukljav ko svako than, kote o narodo džana ko drom, bizo euzu billahi mine šejtanir radžim, bismillahir rahmanir rahim. Agjaar me ko lengoro drom ovava lengoro paše amal, kova zavedinela len sigurno ko disavo harami. Štarto drom keda kergjum dovaja prema o Allah dželle šanuhu. Molingjum e Devle te del ma man da jekh kher. Pa o Devel dengja man izini te živinav ki abdesana, ko toaletija, ko mela letana, ko plaže, ko hamamja, kote o narodo huljavena pe nange. Pandžto drom, molingjum e Devle ki mi dovaja te del man, man da te ovel ma jekh džamija. Pa ov dengja ma o kafane thaj o pazajra. Šovto drom, molingjum e Devle, kergjum dovaja, man da te del ma jekh kitapi mubareko lil miro, te šaj mire vernikon, mire sledbenikon, e narodon te vikinav ki leste. Pa o Devel dengja mange o gila. Eftato drom, kergjum dovaja e Devleske hem molingjum e Devle te del ma man da jekh ezani, koleja ka khedav mire sledbenikon ke mire šuže thana. Pa o Devel dengja mange i muzika. Oftoto drom, molingjum e Devle, kergjum dovaja, ma te ovav korkori keda ka sovav. Pa ov dengja izini te sovav svako jekhe mate manušea koj pijela alkohol. Enjato drom, molingjum e Devle hem kergjum dovaja prema leste. Rodingjum e Devlestar te del ma pomoćnikija ki miri buti, te oven sar mire pejgamberja. Pa o Devel dengja mange izini mire pomoćnikija te oven odola manuša so isi len političko vlast upro narodo, so isi len sila upro narodo, so lengoro lafi nakhela ko sa o thana. Najviše len mangava. Dešto drom, molingjum e Devle te ovel man phralja manda, phenja manda, pa ov dengja mange e manušen kola rodena po rski ko harami ili ko thana kote kerena pe grevja. Ja Resulallah, me molingjum e Devle Ademeskere čhave te našti dikhen ma, pa o Devel odova dengja ma. Odoleske o manuša našti nikogaš te dikhen ma. Pa mancar ka oven pobut nego tuja. Ej, Muhammed, man isi ma jekh čhavo šejtani, o anav leskoro Tama. Ov na dela izini o narodo te kldinen i jacija. Se akava namazi tano but važno anglal ko Allah dželle šanuhu. Ej Muhammed, man isi ma panda jekh čhavo evladi moro, o anav leskoro Kuhejl. Ov makhela surma ko jakha e narodoske, e džemateske, pa sovljarela e džemate ma te šunen o dersija e imamendar. Ej Muhammed, man isi ma čhave kola phirena uzalo džuvlja. Ola šužarena lengere pre, lengere muja, lengoro bedeni. Ola dena džuvlenge vezvese ko šero, te šužaren pe poviše, te oven privlečna e muršenge. Te i džuvli geli prema lengoro rodibe, već oj upropastingja pe pes. Ola više sajgija anglo Devel nane la. Te pene, oj po bedeni sekaske piknela. Ej Muhammed, džanea li kaj manda isi ma pejgambera maškaro narodo? Odola i tane o munedžimja, odola kola dikhena ko fali. Ola i tane mire pejgambera. Lenge da ko šero haberi bašo sa o bukja me dava. Pa o narodo čudinena pe, kotar akava manuš sa džanela. Me vakerava, ej Muhammed. Ej Muhammed, veruin, me nikas silaja pali mande na lava. Me dava lošna misle ko šero vezvese. Me šužarava o harami, hem o narodo prastana pali mande. Te šaj sine silaja nekas te lav pali mande, me nikas na bi mukava ki phuv te vakerel la ilahe illallah. Ni pa nekas ka mukav namaz te kldinel. Ej, Muhammed! Sar so tu našti uputinea nikas ko pravo drumo, agjaar me da nikas našti čhivava ki zabluda. Keda amaro manglo pejgamberi alejhi selam šungja sa akala lafja e šejtanestar, pučlja po posledno pučiba e šejtaneske: Ej šejtan, te bi dengja tu o Devel izini baši teuba, bi kerea li teuba anglo Devel? Ja Resulallah, i naredba već vakerdili, o kalemi više šukilo, bašo sa so ka desinel pe dži ko sudno dive. Te ovel slavimo odova koj tut kergja tu sultani maškar sa o pejgamberija, sultani e džennetlijengoro. A man, man ponižingja, naleti kergja, paldingja, hem kergja ma predvodniko džehennemlijengoro. Me sijum o phaldimo šejtani, ladžardo ponižimo beng. Akala tane mire posledna lafija, kolende vakergjum o čačipa.